Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. Pendenga si renungken Kata Dibata bas wari enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, si enggo mereken wari si mbaru man kami. Pe denga kami ndalani kegeluhen kami bas wari enda, ate kami ngorati kerna katandu, ngerenungkenca segelah arah katandu dan kami pergegeh dingen katandu e jadi gelemen kami i bas ndalani kegeluhen enda. E maka pasu-pasu kami, Kesah Si Badialah si mereken kepentaren man kami kerina, guna ngasup ngangkai sura-surandu arah Kata Dibata si sehken man kami. Ngerana kam, sebab reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Roma bindu 10 ayat 9. Bagenda Kata Dibata. Adi ngaku kam alu babahndu, Jesus Tuhan kap, janah tek kam i bas pusuhndu maka Jesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sejenda Kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Arah kata enda, lit dua hal si perlu ilakoken selaku kalak Kristen. Si pemena e me ngaku alu babahta maka Jesus Tuhan kap. Si peduaken, tek i bas pusuhta maka Jesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, alu bage terkelin me kita. I jenda ngaku ningen e lit ibuat i bas bahasa Junani nari, kata ngaku ntah mengaku e ipakeken kata homologeo, si ertina komitmen batin atas kesetiaan dan terhadap pernyataan kesetiaan itu mengarahkan pada ekspresi pengakuan di depan umum. Ertina selaku kalak si erkiniteken perlu ngakuken maka Jesus e me Tuhan i bas kerina realitas kegeluhenta. Tentu lit resikona enda. E maka lit denga nge kalak Kristen si lenga bo tuhu-tuhu pang ngakuken kinitekenna, ngakuken maka ia tek man Jesus Kristus i lebe-lebe umum, erkiteken mempertimbangkan soal karir, jabatan, ntah relasi, ntah pe hubungen ras kalak si deban. Si itekanken Rasul Paulus i jenda jelas e me antara pusuh ntah pe ukurta si tek ras babahta si ngakuken maka Jesus Kristus e me Tuhan ras Juru Selamat. Maka situhuna kai si ibelasken arah babahta, e me rehna i bas pusuh nari arusna. Sebab lit tertulis i bas Lukas 6 ayat 45b, sebab kai si ibelasken kalak arah babahna, e reh i bas pusuh peratenna nari. Maka kalak si tek bas pusuhna nandangi Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, mate ras keke i bas si mate nari, alu babahna pe ngakuken maka Jesus Kristus e me Juru Selamat. E maka enda me integritas nggeluh kalak Kristen, i ja maka kalak si deban meteh arah pengakunta nandangi Jesus Kristus e. Terlebih la terjeng kai si ibelasken kita, tapi teridah arah kegeluhenta si tep-tep wari. Labo sebalikna, lain di mulut, lain di hati. Enggo sialoken situhuna keselamaten si idahiken Kristus Jesus. E maka selaku keluarga Kristen harus siyakini maka Jesus Kristus e Tuhan ras Juru Selamat. Harus siyakini bas pusuh perukurenta ras e sibelasken arah babahta, tah pe teridah jadi kesaksin man sekelewetta. Pang kita, i ja pe kita ringan, maka kesaksinta kerna Jesus Kristus e me Juru Selamat. Kesaksinta maka Jesus Kristus ngenca si mereken keselamaten man doni enda. E maka selaku orang tua, bertanggung jawab kita ngajarken anak-anakta guna tetap erkiniteken man Tuhan Jesus Kristus, la nadingken kekristenen ras gereja erkite-kiteken pengajuk doni enda. Terjeng jenda kata Dibata si jadi perenggungan man banta, Tuhan si pengasup kita ersaksi i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Ertoto kita. KataNdu enggo aloken kami, Tuhan. Pasu-pasu kami kerina, pengasupNdulah kami, dalankenca bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, reh kami bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.